Qulubul ahrar quburul asrar. Hatinya orang wali-wali itu kuburan bagi rahasia. Rahasia itu dikuburakan di hati para wali. Hah? Allah yang memberi, Allah yang mengasih. Nah, mudah-mudahan barakat membaca salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita semua dibukaakan, dibukaakan oleh Allah hijab dan dinding, hingga kita, bini, anak, semenyaan tebuka rahasia itu tadi. Sebenarnya rahasia itu nyata aja, cuma dinding nang kandal. Itu aja masalahnya. Nah, dinding nang kandal ini dipecah dulu. Bilanya memecah kawa, tambus am penjanak. Cuma nang ngaran kandal, dinding ni kandal, lalu ai. Allah Ta'ala pulang menyimpan itu walinya di antara makhluknya. Sebagaimana Allah menyimpan Lailatul Qadar di bulan Ramadan, babila aja kada tahu ai. Mulai tanggal 1 Ramadan, anggap sampai 30 Ramadan, ada di situ malam Lailatul Qadar. Di malam apa? Mungkin 21, mungkin 23, mungkin 25, mungkin, tapi kadada nang tahunya kecuali Allah, kecuali nang diberitahu. Ya, nang diberitahu tu kena banyu laut hambar, ya kan? Lalu ciri aja tu, malam ni Lailatul Qadar. Kenapa? Banyu laut hambar. Ada lagi nang turun ke sungai, malam ni Lailatul Qadar. Kenapa? Banyu sungai menjadi beku kaya es. Ada lagi nang melihat malam ni Lailatul Qadar, pohon pisang tabalik. Nah, tabalik. Daunnya nang di atas ta ke bawah, anunya ta apa? Apanya? Akarnya ta ke atas. Sekalinya urang nang melihatnya nang tesumbalit. Iya. Nah, melihat tesumbalit, pelihatnya lagi, atuh tesumbalit ya pohon pisang tu ya. Lailatul Qadar, Lailatul Qadar, napa Lailatul Qadar? Gugur di ranjang, tambus ke pak anu, ke jendela. Nah, tu nang diberitahu. Ada lagi nang mencibuk banyu, naik ke rumah, segayungan amas. Ayo. Banyu jadi amas, ciri Lailatul Qadar. Nang diberitahu ni lalu berdoa ai nya ta. Minta lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabul. Nah, tapi kada tentu, bisa 21, bisa 23, bisa 25, bisa jua 17 Ramadan. Nang diberitahu ni, inya bujur, inya diberitahu. Sebagaimana Allah jua menyembunyiakan hari Jumahat tu ada waktu nang kabul, cuma kada tahu. Mulai jam 6 pagi sampai jam 6 sore. Ada tu nang kabul, jam babila jar, kada tahu ai. Ada nang madahkan antara dua khutbah, pas hatib duduk tu nah. Khutbah al hatib pertama, mbah tu duduk, menyambung khutbah kedua, di situ jar kabul doa. Tuhuk jua pang guru ai sudah berdoa jar, kasing kabulan jua, berarti lain tuh. Nah, bisa jua imbah Jumahatnya, bisa jua paginya, kada tahu ai. Hah? Kenapa jadi malam Lailatul Qadar disembunyikan? Agar kita beribadat sebulanan. Kenapa jadi hari Jumahat tuh ada satu waktu nang Tuhan mengabulakan bila hambanya berdoa? Kenapa? Supaya berdoa dan beribadat seharian. Jadi pang urang bahari Jumahat parai. Jumahat parai. Wahini napa? Ahad nang parai. Urang bahari Jumahat parai. Mencarii waktu bujur jua lah. Begawi lah Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Kemes. Jumahat berdoa aja nah. Ya Allah sugihakan, ya Allah sugihakan, sampai sore kan pasti kabul. Ya lah. Pahadangan makan jam 10 misalnya. Pas waktu itu nang kabul, pas ikam makan, pas kada takabul. Tuhan handak meluputakan lah. Ada-ada aja. Ada-ada aja. Taguring. Ada-ada aja handak luput tadi. Nah, itu nang jadi urang bahari Jumahat parai. Sekolahan gin bahari Jumahat jua lah parai. Wahini pang Minggu. Nah. إن يوم الجمعة سيد الأيام. Hari Jumahat itu pimpinan segala hari. وعيد المسلمين. Napa? Hari raya bagi orang Islam. Kan? Jadi hari raya orang Islam nang mingguan napa? Jumahat. Nah, urang bahari Jumahat. Jumat. Sampai istilah di kitab, di kitab jadi kampung nih. Bila malam Jumahat tuh malam napa? Malam afdol. Dikira afdol baapa? Urang afdol baibadat, membaca sholawat, membaca jikir, membaca tasbih. Ada nih sakali mari takuni afdol nang apa? Ya, kaya itu aja. Menjawab kada banyak bunyi. Apa jurang ketawa lah malam Jumahat tuh nang afdol. Betutuy sekalinya nang afdol. Mbah betutuy sudah. Urang beribadat. Kada guru aja. Betutuy itu kan sama pahalanya perang sabil. Membunuh napa? Yahudi. Oh, mun sawat guru cu pikirakan pian lima kali malam Jumahat tuh nah. Kali 70. Berapa? 300, no, 50. Cu pikirakan pian guru ja. Senjatanya tuh sebuting aja. Kawa membunuh 350 Yahudi tebantai sealaman. Jaka kada toh bini ulun nang besiwara, bila anam kali kada Yahudi nang mati, aku nang mati jar bini. Ulun tambahi pulang. Eh dah jar guru amalakan dah nyawa tuh amalan nyawa. Ha? Nah. Supaya beribadatan kita hari Jumahat nih, ya lah. Nah, Tuhan sembunyikan walinya di antara makhluknya agar kita jangan menghina makhluk Allah Ta'ala. Itu aja. Kada tahu kita, pina bebungulan ja urangnya, dasar bungul. Nah. Kita kada tahu, besapu di pasar urangnya wali. Hatinya memandang Allah, hatinya cinta kepada Allah, urangnya besapu pasar aja. Ada urangnya, likulli qaumin had. Tiap-tiap satu kelompok itu ada walinya. Sampai bekumpul umat Nabi Muhammad 40, pasti ada seikung nang jadi wali. Siapa jar? Kada tahu ai. Asal jangan mintu nah, bisa unda. Itu mengaku ngarannya. Jadi pang menyembahyangkan urang mati itu bagus 40 ikung. Mun kawa labih, sampai labih 40, 50 kah, 60 kah. Nah, sembahyang ulah tiga saf. Jadi jar si imam, saksikan bahwa mayit ini min ahlil khair. Khair ja berataan. Artinya surga nih. Nah, syafaat nang 40 nang ini menyebabkan mayit masuk surga. Bahkan dalam Khasaisun Nabawiyah dinyatakan kelebihan umat Nabi Muhammad, satu aja yang jadi saksi bahwa orang itu min ahlil khair, maka orang itu dapat syafaat dari penyaksian. Apalagi 40. Kada gagampangan. Menyembahyangkan urang nang dapat syafaat nih masuk surga, itu ja bulikan kita diampuni dosa. Nang menyembahyangkan ni nah bulikan, urang ni nah lah masuk surga, kita umpat menyembahyangkan, bulikan, maka dosa kita habis diampuni. Baamplop kah kada kah? Pokoknya bila bulik Tuhan ampuni dosa. Nah, adapun jika maginnya ai wali nang mati umpat kita menyembahyangakan, oh, mamagin kunol pahalanya. Amun kita mengira pang urang berataan bagus saja, umpat ai nyembayangakan. Nah, katahu ai. Jadi pang belajar sembahyang mayit, Fatihah, salawat, doa, sampai salam. Ya kalo? Ulun kada hafal lagi guru aja, tapi disuruh urang menyembahyangkan urang mati, amplop ja dibuka ja 100.000. Handak bapadah kada bisa, dia 100.000. Bapadah bisa, dia supan. Ah, udah kaya ini ja, umpat sembahyang, Fatihah ampatnya. Tapi jangan bapadah. Karena sembahyang mayit tu hakikatnya mendoaakan aja. Coba. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Saling tulung menulung atas berbuat kebaikan dan bertakwa. Nah, syafaatnya urang nang hidup mendoaakan nang mati, ya kalo? Pas mati didoakan oleh nang hidup, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ya Allah, ampuni mayit ini nah, bari rahmat mayit ini. Nah, mendoakan 40 urangnya, ada nang seikung kabul, maulah kada diampuni dosa si mayit. Ngarannya syafaat. Sampai doa nang hidup ni ka nang mati ni tuh, ya kalo? Ya kalo? Sampai, datang di mana kada sampai. Mun kada sampai, peraya nyembahyangkan urang mati. Mbah mati timbai lagi ka sungai. Suruh BPK mencari. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu, dan seterusnya. Doa nih buat siapa? Si mayit. Bilanya perempuan, bila laki-laki, bila perempuan, ighfir laha. Bilanya banyak, lahum. Bila berdua, lahuma. Ya, belajar. Belajar. Rajin hari Jumahat, urang tu ada tu nang mati, umpat nyembahyangkan di masigit. Jadi imam-imam ni bagus saja jua bapender. Mayit laki-laki tu bujur. Nang di belakang sana kada tahu. Allah. Jadi jangan di belakang. Mayitnya apa? Mayitnya ni napa? Lelaki kah bibini? Lalu usallinya ni kan kada anunya. Maghfir lahu kah? Laha kah? Ya, nang akhirnya, Allahummaghfir lahu laha, warhamhu ha. Nya kada tahu. Lalakian kah nang di muka ni, nya kada tahu. Jadi pang bagus saja imam tu mayit laki-laki, mayit perempuan. Jadi usallinya, doanya kan nyambung. Mayit wadam. Kada usah disuarakan kaya itulah. Mayit laki-laki tu kaya itu ja. Wadam tu boleh jadi sambat laki-laki. Inya ada alatnya. Wadam asli tu bisi dua senjata asli tu. Tu asli wadam. Mun wawadaman banyak. Nah, itu tah. Maantar urang mati diampuni dosa. Ayo. Mamandii urang mati diampuni dosa. Nang mati ini nang bagus nih. An ya nang urang bahari tu umpat maatar lawan si mayit nih. Bejalan, bejalan jua, bemobil, bemobil jua. Dan nang baangkat aja mayit. Oh, baca jikir nih, tan bejalan jua supaya jangan nemu pandirnya nih. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Supaya jangan bapapandiran sampai ke kubur. Lalu diajanakan. Menurut dalam kitab, ini dalam kitab lah. Aku kada mengerti jua nang gawian urang wahini nih. Dalam kitab, mayit itu dibuat ke dalam kubur pas azan waktu sholat sunat hukumnya. Pas ajan waktu sholat, jakanya juhur, ajan urang, kajal mayit ke kubur. Atau asar urang, buat mayit ke kubur. Coba lihat di Sekumpul. Asar kah atau juhur kah membuat mayit nih, waktu sidin masih hidup atau bahkan ketika sidin meninggal dunia itu sendiri. Pas asar dibuat sidin ke dalam mana? Ke dalam liang lahat. Apa syafaat? Mayit diampuni dosa. Nah, cuma wayah ini pinanya diajanakan. Misal jam 2 mematak mayit, jadi dibuka ai tabala tuh, diajanakan ai di telinga mayit. Busiah manyahut mayit nini. Kada ada pang, ku dapat kitabnya lah. Jadi gini lah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, jadi jar datang ke dunia diajanakan, bulik dari dunia di apa? Nang ada ku belajar dalam kitab bahwasanya pas azan waktu magrib kah misalnya, pas ajan magrib buat mayit, pas ajan isya buat mayit. Bulih kah jar mematak mayit malam? Bulih. Nang kada bulih tu mematak mayit bakadap. Nah, kadap lalu. Busiah terbuat kawan. Dinyalai ai lampu kuburan tu lawan sorot kah lawan nangapa kah. Urang bahari tu munnya urang tu soleh mati, wayah itu jua, kecuali ada ujur, ada nang dihadangi. Mun kadap, wak buat. Nyaman sidin anu di surga ranai, mencium bau surga sudah dikubur. Nah, kecuali ada masalah, ya, nang harus dirumusakan dan dirapatakan, seperti nang terjadi bagi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sanayan meninggal, arba hanyar dipatak. Perdebatan antara dipatak di Madinah kah, dipatak di Mekah kah? Ya lah, siapa nang bedahulu menyembahyangkan, kayapa cara maaturnya? Jibril datang, kadada nang bulih menyembahyangakannya kecuali Allah bedahulu. Allah dulu nyembahyangkan kekasihnya. Para nabi, para rasul, habis sudah seberataan malaikat, hanyar bubuhan manusia begilir. Hari Rabu hanyar dipatak Rasulullah. Nah, Rasulullah pernah berpesan, "Di mana aku mati, di situ aku dipatak." Nah, sidin meninggal di rumah sidin, di rumah sidin, nah, yaitu di Masjid Madinah itu, di situ sidin dipatak. Han kisahnya lah. Jadi sampai masalah rahasia. Jadi pang, hari Jumahat ada waktu rahasia, ya lah. Bulan Ramadan ada waktu napa? Rahasia. Nah, di dalam makhluk ni pun ada rahasia. Cuma di mana ni nang ngalih bekikihan. Pina bebungulan ya urangnya, haran itu urangnya nang sakalinya nang menyandang rahasia. Pina nang, bah, bebulang, begamis, bejubah, tasbih kaya kedondong, urang gila. Bahari itulah almarhum Tuan Guru Muallim Syukur, Abdus Syukur nih, Taluk Tiram. Beliau mengaji di Mekah kurang lebih 15 tahunan lebih dengan ulama-ulama di Mekah dan seorang wali-wali. Nya wali-wali ini jua. Sampai sidin dapat kunci dari sang guru. Siapa mengaji lawan sidin tugul setahun, sidin ja lagi. Bila sidin membukaakan hati urang tu terbuka, bila kada, kada. Tahunya aku bahwa sidin itu pemegang kunci futuh, terbuka, futuh lah, futuh. Itu ketika ke Sekumpul. Ikam tahulah siapa Syukur? Siapa tuh? Guru Syukur. Kisahakan sidin. Karena guru Muallim Syukur ini sejaman lawan julaknya sidin. Sejaman lawan pamangkih dan lain-lainnya. Tahu sidin. Kada tahu pang urangnya, ya Allah, ikam tahu nang suah malihat ni nang tuha-tuha lah lawan Muallim Syukur nih. Allah. Halus aja urangnya, Bib ai. Bila disaruani urang meninggal telah turun sidin. Sandal ni sebelah kuning, sebelah habang. Sut, jalan kada tahu sidin. Membaca talakin pulang tapuntal-puntal. Mudah pura-pura kada bisa tu nya nang ngalih, tu nang pura-pura kada bisa ni nang ngalih. Pura-pura kada bisa. Kaya ini kan baca kitab lah set. Nah, jar sidin, aku kada dapat bacaannya nih, nah artinya kada dapat, isuk gin jar sidin. Turun aku isuk lah. Kada ada napa, cut mendusur pulang. Ai, jaku. Babila dapatnya sidin ini. Waktu arwah abah menyerahkan ke situ, ujar sidin napa? Guru Muhammad, anak-anak nyawa. Nyawa nang bertanggung jawab menggaduh. Ujar arwah abah, bujur. Ulun nang bertanggung jawab, cuma inya handak lawan pian. Ini kisah urang balalamaran, jar abah. Nang ngaran urang handak lawan nang itu, ulun akur-akur aja. Mintukah jar sidin. Eh, sudah. Sok turun jar sidin. Bawa kitab ini, turun naik si bungul nih. Turun. Tetap. Dasar, ya Allah. Kada katahuan. Kada ada nang tahunya. Kada ada yang tahunya. Sidin beisi tarekat Naqsyabandiyah. Kada ada nang tahunya. Subuh itu bila sudah sembahyang subuh sampai jam 8, jam 9 hanya bergerak dari sejadah. Kita pang kaitu jua guring. Ya. Nya ketahuan, Bib lah, urang baciri itu ketahuan. Nya ada kelebihan amal kena nang kada kawa disembunyiakan. Ada kelihatan nang apakah, nang apakah. Ada tuh. Nah, jadi kita seberataan yang penting minta barakat makhluk saalaman, itu aja sudah. Minta barakat makhluk saalaman. Hadir hari Jumahat misalnya, hari Jumahat nih hadir misalnya nih, lalu sembahyang napa? Jumahat. Bilanya kawa turun hari Jumahat itu datang dengan niat bahwasanya handak apa? Handak mambil berkat semasigitan. Itu aja. Jadi nang berapa watt di masigit itu, 5 watt, 10 watt, minta kita berataan. Bulik tergabung di awak kita seberataan. Lah niatnya tuh. Nah, sama hadir di majelis nih. Berapa ikung urangnya? Kita minta barakat nang samanya. Ini bebarakat, datang di mana kada bebarakat. Nah, apalagi pulang perkumpulan tuh banyak manusianya, iya jua. Apalagi kayak di Mekah, di Madinah, ya Allah, di mana-mana tah. Nah, minta berkat aja, jangan unda didatang tahu kada ke majelis itu nya tahu lah jar. Unda ni memberi barakat. Waduh, wali nang apa?